Thiampute Lekhabu, bung 4. A thupi: Bawlkhial kithoina thillat. Chang 1. Mosi kiang in Lalpa chun, Chang 2. Israelte kiang ah, Lalpa'n bawl lo ding ah thu a piakte, chanpal ah la bawlkhâk hi ziang ta henla. Chang 3. Chuleh, sathau nu ah um thiampu'n mipi thiamlo channa ding ah thil a bawlkhial khâk pal chun, a thil bawlkhial thoina dingin Lalpa kiang ah bawngchal tuai, demna bei lan hen. Chang 4. Bawngchal chu kikhopna biakbûk kotbul ah Lalpa ma ah hun kai henla, a luchung ah a khut ngat in that hen. Chang 5. Sathau nu ah um thiampu'n bawngchal thisan bangjat a hem hun la'n, kikhopna biakbûk sung ah hun chawilût intin. Chang 6. Thiampu'n gan thisan lak ah a khut dia in, themkhat chu Lalpa ma-âng ah mun thiangtho puanjâk bul ah sagi vei a the ding ahi. Chang 7. Thiampu'n Lalpa ma ah kikhopna biakbûk sung ah gimtui hâlna maichâm ningbawkte chun gan thisan bangjat a hem tât intin, chuleh, bawngchal thisan dang zosia chu kikhopna biakbûk kotbul ah hâlmang kithoina maichâm bul in sung tha ta'n a. Chang 8. Gitlo thoina bawngchal thau zosia tawh, a sung thau leh a gil ah thau um zosia la dok intin. Chang 9. A kal panite leh a phûk ah thau um leh a thintuam ah umte leh a kalte nina san le a lâkdaw ding ahi. Chang 10. Kichamna ding ah kithoina bawngchal ah kipat lâkdaw ahi gual ah khan a bawl ding ahi. Thiampu'n hâlmang kithoina maichâm chung in hâltum in a. Chang 11. Chuleh, bawng vun a sa zosia, a luchang, a keng, a sungsa leh a êkte. Chang 12. A taksa pumpi na tiang in, giamun pawlam ah mun thiangtho ah vun paikhawmna mun ah pawdok intin, thingkhua chung ah chun hâltum in, vut paikhawmna mun ah chun hâltum ta'n a. Chang 13. Chun, Israelte'n a bawlkhial khâk pal ua, mipi'n a hetlo uh ahi ah, Lalpa'n bawl lo ding a tite lak ah bang pen a hem khat hitaleh, thiamlo chang ahi tho tho tau a. Chang 14. A thil bawlkhial uh hetdaw a hung hi phat leh, mipite'n gitlo thupha choina dingin bawngchal tuai khat a lat ding uh ahi. Kikhopna biakbûk kotbul ah hun kai uh hen. Chang 15. Mipi lak ah upate'n bawng lu chung ah a khut uh ngan tiu in, bawngchal chu Lalpa âng in a that ding uh ahi. Chang 16. Thiampu ding ah thaunu ah umpa chun bawng thisan bangjat a hem kikhopna biakbûk ah hun chawi intin. Chang 17. Bawng thisan lak ah a khut dia intin, puanjâk bul ah Lalpa ma ah sagi vei a the ding ahi. Chang 18. Gan thisan chu kikhopna biakbûk ah Lalpa ma ah maichâm ningbawkte ah a tât ding ahi. A dang cheng chu kikhopna biakbûk kotbul ah hâlmang thillat maichâm bul ah chun sunthâk hi ta'n a. Chang 19. A thau zosia la dok in, maichâm ah hâltum ta'n a. Chang 20. Gitlo thupha choina bawngchal gual ma khan, zia hile a bawl ding ahi. Chutichun, thiampu'n kichamna bawlpiak intin, ngaidam hi thei ta'n au. Chang 21. Bawngchal chu giamun pawlam ah pawdok in, bawngchal masa gual ma khan a hâltum ding ahi. Zia chu mipite â ding ah gitlo thoina ahi. Chang 22. Vaihawmpa chun Lalpa a Pathian in bawl lo ding ah thu a piakte lak ah hoi pen a hem chanpal ah a bawlkhâk ziak ah thiamlo a chan chun, chang 23, a thil bawlkhial a hetdaw phat leh, a bawlkhial thoidamna dingin kêlchal khat demna bei hun kai intin, chang 24, kêlchal luchung in a khut nga'ntin, Lalpa ma ah hâlmang thillat kithana mun in a that ding ahi; zia chule gitlo thoina ahi. Chang 25. Thiampu'n gitlo thoina thisan neu khat a khut zung a la'n, hâlmang thillat maichâm ningbawkte nu intin, a dang cheng chu hâlmang thillatna maichâm bul ah sung tha ta'n a. Chang 26. A thau zosia kichamna thillat kithoina sathau a hâltum gual in maichâm ah hâltum ta'n tin; tichun, a gitlona chung thu ah thiampu'n tatna bawlpiak intin, ngaidam hi ta'n a. Chang 27. Mipi vantâng lak ah kua a hem khat in Lalpa'n bawl lo ding ah thu a piakte lak ah bang pen a hem a bawlkhial khâk ziak ah thiamlo chang ahi chun, chang 28, a gitlona a hung kihiatdaw tak leh a bawlkhial ngaidamna ding ah a thillat dingin kêlpi khat demna bei a hun kai ding ahi. Chang 29. Gitlo thoina ding ganlu chung ah a khut nga'ntin, hâlmang thillatna mun ah gitlo thupha choina dingin a that ding ahi. Chang 30. Thiampu'n thisan neu khat a khut zung a la'n, hâlmang thillatna maichâm ningbawkte ah tât intin, thisan dang cheng chu maichâm bul in sung tha ta'n a. Chang 31. A thau zosia kichamna thillat gancha thau a lâkdaw gual ah khan la dok intin, chuleh, thiampu'n Lalpa â ding ah gimtui dingin maichâm ah hâltum ta'n a; tichun, thiampu'n tatna bawlpiak intin, ngaidam hi ta'n a. Chang 32. Gitlo thoina thillat ding ah belam a hun kai ding chun, a nu khat demna bei hi hen. Chang 33. Kithoina thillat ding ganlu chung in a khut nga'ntin, hâlmang thillat kithana mun ah gitlo thoina dingin a thalup ding ahi. Chang 34. Thiampu'n gitlo thoina gan thisan chu a khut zung ah neu khat la'ntin, hâlmang thillatna maichâm ningbawkte ah tât intin, a thisan dang cheng chu maichâm bul in sung tha ta'n a. Chang 35. A thau zosia kichamna thillat ding ah belamno thau la lâkdaw gual in la dok inla tin, thiampu'n Lalpa â ding ah mei ah thillat gual in maichâm ah hâltum ta'n a; tichun, thiampu'n a thil bawlkhialte chung thu ah kitatna bawlpiak intin, ngaidam hi ta'n a. Thiampute Lekhabu, bung 5. A thupi: Bawlkhial kithoina thillat. Chang 1. Vaihawmna mai ah thu dot ding ah ko la hi ah, la thil mu a hem, la thil hiatsa a hem le ahi gual tak ah la gennop lo chun a mawpaw ding la hi. Chang 2. Chuleh, kuale thil buak himhim, gamsa thianglo sa luang a hem, gan thianglo luang a hem, a bok a vâk ganhing thianglo luang a hem, chanpat ah la sukkhâk chun la kisubuak ta'n, thiamlo chang ding la hi. Chang 3. Ahiloleh, mi a buak pet a hem, mi buak ahi theina ding ah kisubuak kha a hem, chanpat ah la sukkhâk chun, la hun hetdaw phat leh thiamlo chang hi ngal ding la hi. Chang 4. Chuleh, kua hileh thilpha leh phalo hile le, tup nei ah kipautiamna a nei chun, kipautiamna kam a thadaw lam hepha talo maleh, a hung hetdaw phat leh thiamlo changsa ahi ngal hi. Chang 5. Zia gual ah thiamlo a channa chu a hung kihiatdaw phat leh, a thil bawlkhial chu kipuanna a bawl ding ahi. Chang 6. A thil bawlkhialna ziak ah kithoina ding ah lat dingin, ganhon lak ah belampi a hem, kêlpi a hem khat, Lalpa kiang ah lat dingin a hun kai ding ahi. Tichun, thiampu'n a gitlona chungthu ah kitatna hun bawlpiak in a. Chang 7. Belam la nei zaw lo chun, Lalpa kiang ah gitlo thoina ding ah a thillat dingin vakhu pani a hem, vapâl pani a hem a hun ken ding ahi. Pakhat zaw chu gitlo thoina ding hi'ntin, a khat zaw chu hâlmang thillat ding hi'n a. Chang 8. Thiampu kiang ah hun chawi intin, ama'n gitlo thupha choina a bawl zaw phat leh, a gawl tan tha thenglo in hêk tan intin. Chang 9. Gitlo thoina thisan neu khat maichâm pang ah the intin, chun, a thisan dang cheng chu maichâm bul in a vat kangsak ding ahi. Zia chu gitlo thoina thillat ahi. Chang 10. Chun, a pakhat zaw chu a dan dungzui in hâlmang thillat dingin pe ta'n a. Tichun, thiampu'n a thil hikhialna ziak ah kitatna hun bawlpiak intin, ngaidam hi ta'n la. Chang 11. Ahi'nla, vakhu pani a hem, vapâl pani a hem a nei zaw lo chun, a gitlo thoina dingin chângbuang nêl dim diam, epha tena mun 10 ah khen mun khat hun chawi in, sathau la buak khum lo ding, begaw le a sun khum lo ding ahi. Gitlo thoina thillat ahi ziak in. Chang 12. Thiampu kiang ah hun chawi intin, ama'n hetzingna dingin a khut dim khat hamdok intin, maichâm chung ah Lalpa â ding ah mei ah thillat hi dingin hâltum in a; zia chu gitlo thoina ahi. Chang 13. Chutichun, thiampu'n bang pen hi ziang leh le, a gitlona chungthu ah kitatna bawlpiak intin, ngaidam hi ta'n a. An thillat gual ah khan, a dang cheng chu thiampu chan ding ahi tai, ti'n gen in, a tia. Thupi: Hikhial ngaidam dotna. Chang 14. Mosi kiang ah Lalpa chun, Chang 15. La lak ua kua a hem khat in Lalpa thil zek thiangtho a hi buak khâk chun, a thil hi buakna kithoina dingin Lalpa kiang ah belam a chal pakhat demna bei, ganhon lak ah kipat in pakhat a hun piak ding ahi. Zia chu a man ding le hisap thei tho intin, mun thiangtho sekel tawh kituk dangka le a pe thei hi. Zia chu gitlo thoina thillat ahi. Chang 16. Chun, thil thiangtho chung ah a thil hi khialsate hi dik kitna dingin, a mun nga a khen a mun khat thiampu kiang in a piak ding ahi. Chun, thiampu'n belamchal in a thil hi khial thoina hun bawlpiak intin, ngaidam hi ta'n a. Chang 17. Lalpa'n bawl lo ding ah thu a piakte lak ah khat ziang le la hi khial pal ahi chun, helo lechin le thiamlo la chang ta tho tho a, la kituplona maw la paw ding ahi. Chang 18. Belam hon lak ah a chal khat demna bei, kilawm la sak hun tawk, hi khial thoina dingin thiampu kiang in hun kai in; tichun, thiampu'n la hetlo kâl ah La hikhelna thu in ngaidam hun dot piak intin, ngaidam hi ta'n la. Chang 19. Zia chu hikhial thoina ahi, Lalpa ma ah thiamlo chang la hi ta ngal a, ti'n a gen a. Thiampute Lekhabu, bung 6. A thupi: Bawlkhial kithoina. Chang 1. Mosi kiang in Lalpa chun, Chang 2. Kuale sumkol thu a hem, lepgûk thu a hem, gûkchâk thu a hem in a invengte zua a bawl in, Lalpa chung ah thil bawlkhial taleh, Chang 3. Ahiloleh, vanmang mu in kilep henla, zuau thu in kitiam taleh, zia gual thil a bawl zosia ah hin a bawlkhial ngal ahi. Chang 4. A thil bawlkhial chu a hung kihiatdaw ah, kisik ah, sukdik a nop chun, la van lâk piak a hem, a kikoi gûk a hem, a kiang ah vopsak ah umte, vanmang ah mute, Chang 5. Ahiloleh, thil dang zuau thu ah a la kitepnate le a dit kit ding ahi. A kim kei ah a dit kit ban ah, a mun nga a khen a mun khat a belap ding ahi. A bawlkhialna a hung kihiatdaw ni ma ma in, a neipa kiang in a pe thuk ngal ding ahi. Chang 6. A thil bawlkhial thoina dingin Lalpa âng ah belamchal khat demna bei, belam hon lak ah kipat kiphutawk a sak thiampu kiang in bawlkhial ngaidamna ding ah kithoina dingin a hun piak ding ahi. Chang 7. Thiampu'n Lalpa ma ah a bawlkhialna ziakin kichamna hun bawlpiak intin, chutichun, a bawlkhialna zosia ah kipat chun ngaidam hi ta'n a, a tia. Thupi: Hâlmang thillat. Chang 8. Mosi kiang ah Lalpa chun, Chang 9. Aron tawh a chapate kiang ah, Zia gual hin la hil ding ahi, ti'n a gen a. Zia hi hâlmang thillat la bawl ding dan uh chu ahi: Hâlmang thillat chu maichâm chung ah jan khawvâk ah a jingkal kit tiang in a um ding ahi. Maichâm ah mei chule sêmkuang zing ding ahi. Chang 10. Thiampu chu a puan malngat ah kithuam in, a taksa khuna dingin a puan malngat chual chu chêng intin, chun, maichâm ah hâlmang thillat mei in a hâlvamte chu luakdok intin, maichâm pang ah chun koi hen. Chang 11. Chuleh, a kithuamna sut intin, kithuamna dang ah kivan in, vutte chu giamun pawlam ah mun thiangtho ah chun a va sun thâk ding ahi. Chang 12. Maichâm chung ah mei sêmkuang zing hi'ntin, mitsak lo ding ahi. Thiampu'n jingkal sin in thingkhua tua intin, hâlmang thillat a koi ding dan tak ah koi in, zia tak ah chun kichamna thillat sathaute chu a hâl zing ding ahi. Chang 13. Maichâm ah mei a kuan zing ding ahi'n, a mit ngailo ding ahi. Chang 14. Zia hi an lat ding dan chu ahi: Aron chate'n maichâm bul ah Lalpa ma ah a lan ding uh ahi. Chang 15. Chângbuang lat ding ah um sathau tawh kihel, begaw kibuakkhum ah kipat in, a leng ah thasâng in a khut dim khat hamdok intin, zia chu Lalpa â ding ah gimtui ahi theina dingin maichâm ah chun a hâltum ding ahi. Chang 16. A dang cheng chu Aron tawh a chate'n a nêk ding uh ahi. Zia chu mun thiangtho ah thawipanglo in a ne ngal ding uh ahi. Kikhopna biakbûk huang sung ma ma in a nêk ding uh ahi. Chang 17. Thawi saw lo ding ahi. Kei â ding ah mei ah kilan lak ah amau chantum ding ah ka piak ahi. Zia chu gitlo thoina leh hikhial thoina gual tho in a thiangtho pen chu ahi ngal a. Chang 18. Aron inkuan lak ah pawsalte bep in nen tiu in, Lalpa â ding ah mei ah kilan lak ah kipat la suanteu tiang ah la kumkhua dan ding uh hi'ntin, Aron suante lak ah pawsal cheng in a nêk ding uh ahi. Bang hitaleh, zia sukha taphot chu hi thiangtho hi ngal ding ahi, ti'n a gen a. Chang 19. Mosi kiang ah Lalpa chun, Chang 20. Aron tawh a chate'n sathaunu a hiu ah kipat Lalpa kiang ah a thillat ding uh chu zia gual hi ahi, ti'n a gen a. Chang buang nêl pha tak, epha tena se 10 ah sua se khat, zingkâl sin leh a kim khat, nitâk sin leh a kim khat ma a lat zing ding uh ahi. Chang 21. Bêldal in sathau tawh dia hi'ntin, a kidia zaw phat leh, hun la lût in, thaiga ah kibawl chang buang thillat, Lalpa â ding ah gimtui hi dingin a lan ding ahi. Chang 22. Aron chate lak ah ama thasâng ding ah sathaunu a um pen pen in, zia gual chun a bawl zing ding ahi. Zia chu kumkhua Lalpa chantum, mei a hâltum zing ding chu ahi ngal a. Chang 23. Thiampu'n thaithil a lat himhim chu hâltum ah nêk lo ding ahi. Thupi: Gitlo Kithoina. Chang 24. Mosi kiang in Lalpa chun, Chang 25. Aron tawh a chate kiang in, Zia hi gitlo thoina la bawl ding dan chu ahi, ti'n gen in: Hâlmang thillatna mun ah chun gitlo thoina ding gancha chu Lalpa ma ah la tha ding uh ahi; zia chu a thiangtho pen ahi. Chang 26. Gitlo thoina thillan thiampu chun zia chu a ne ding ahi; kikhopna biakbûk huang sung ah mun thiangtho sung ma ma ah chun a nêk zaw ding ahi. Chang 27. Kuale zia sa khoi kha taphot chu thiangtho intin, chun, a thisan in a thekhâk puan taphot chule mun thiangtho ah la sawp ding uh ahi. Chang 28. A sa huanna leibêl chu khetgawp ding ahi; ahi'n, sumbêl ah huan ahi chun, a bêl chu nawt thian ah tui ah sawp thian ding ahi. Chang 29. Thiampu pawsal zosia'n zia chu a nêk ding uh ahi; zia chu thil thiangtho pen ahi. Chang 30. Himaleh, gitlo thoina thisan kikhopna biakbûk mun thiangtho ah kitatna ding ah kilan taphot chu nêk lo ding, mei ah hâltum sik sek ding ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.